Вениамин Павлович Миронов Отонноох лаба Күөх да күөх халлаан ортотун ортотугар сырдык да сырдык күн умайыктанар. Уун утары көрдөххө хараҕыҥ уута ыгыллар, онтон ол быччылыҥнас убаҕаска эҥин араас дьэрэкээн өҥнөр дьиримнэһэ оонньууллар. Тулуйбакка хараххын быһа симэҕин. Көмүскэҥ уута оҕуруо отон буолан иэдэһиҥ устун мөлбөрүс гынар. Атын сиргэ хайаһаат хараххын аһаҕын, тугу да көрбөккүн. Арай үүт тураан туман үллэҥниир. Кыл түгэнэ ол ааһар. Эн эмиэ эгэлгэ ойуулаах-дьарҕалаах, өҥнөөх-талаалаах аан ийэ дойдум барахсаны анаарбытынан бараҕын. «Сергей!» диибин мин доҕорбор. «Кисээр оҕонньор күнү уһуннук утары көрбөт буолуҥ, хараххыт мөлтүө диир ээ». «Кырдьык, чэ кэбис тохтоо, Хата хараастан сии барабыт дуо, оҥкучах үрэххэ хараас да хараас, хап-хара буола буспут. Сиэтэххэ минньигэһин Икки орой мэник уолаттар ити курдук кэпсэтиһээт, сырылҕан күн уотуттан киһи тилэҕин сиир гына итийбит хорулҕан айан суолун устун туос бөдөрүҥүнэн түһүнэн кэбиһэллэр. Оо, оҕо саас, быһый, кытыгырас, быыппастыгас оҕо саас. Мин тоҕо эрэ оччотооҕуга лэбир хаамыынан сылдьыбыппын өйдөөбөппүн. Наар торҕо сэлиининэн сүүрэн сылдьаллара. Кэпсэтэ-кэпсэтэ хааман иһэн бэйэҥ да билбэккинэн, илиҥ былдьаспыттыы сиэлинэн сигэйэн устунан сүүрэн бараҕын. Дьикти оҕо саас. Өр-өтөр гыныахпыт дуо, өтөн уйалаах үөмэх үөттэр быстарынан колхоз ферматын ынаҕа тэпсибит хара ыллыгынан Тукунай күөлүн Манчаары от кыламаннаах кытылынан айаннаан, биир төрүттэн биэс умнастан, хас умнаһа бэйэтэ баай, үөт кэриэтэ силигилии үүммүт сигири, күөх ытарҕалаах харас отон маһынан, хааймылынан кыллыгырыы-тыллыгырыы, сүүрдэр сырдык сүлүүдэ таас уулаах оҥкучах үрэххэ тиийдибит. Үрэх уута сөрүүн да сөрүүн, ыраас да ыраас. Тамахпыт хатан түөрт атах буола түһээт, ол сөрүүн ууттан сылгы курдук сыпсырыйан иһэн барабыт. Тыбыс-тымныы уу утахпытын ханнарара, силиибитигэр тиийэ дьар гынар. Сэнньэ, ол өҥкөллөн турар укка ыттабыт дуо? Умнаһа суон дии, тостуо суоҕа, тулуйуо. Чэ дабаай диибин мин. Маспыт анныгар тиийбиппит доҕоор, намналыһа ньуоҕайан турар лаглалар лабаалар көй күөх сэбирдэхтэрин быыһынан хараччы буспут хара сотун ытарҕалаа бу көөчүктүү күлүмүрдүү тураллар эбит. Маҥнай утаа аллара сиргэ тиийэ намылыспыт лабаалартан хап-хара отоннору үргүллэн ылан сиэн бардыбыт. Онтон утаа оҕус оҕо саас хаһан биир сиргэ турбута баарай? Умнас устун моҕотой кэриэтэ үөһэ ыттан барабыт. Сергей Николаһата, онтон чоочумча биир соноҕос лабаа тиийэн, быардыы сытан лабаа төбөтүн диэки көөчүктүү чөмнөхтөспүт отон килэбичигэс хойуу ытарҕаларын диэки аа-дьуо саҕарыйан барар. Ортолуу айаннаан иһэн бастакы ытарҕаларга тиийэн, ытыһыгар сыыйан ылан амсайар уонна уунан миэхэ бэрсэр. Эчи минньигэһин. Мэктиэтигэр айаххар киирэн ууллан хааларга дылы, эмэн-эмэн баран уҥуоҕун төттөрү тибиир эбит. Сергей үлүһүйэн иннин диэки өссө саҕарыйар. Ол түгэҥҥэ туох эрэ хар гына тыаһыыр да, били мутукпут төрдүнэн кыратык сиирэ баран аа-дьуо аллараа диэки нуоҕайар. Сергей куттанан хараҕын муҥунан көрөр. Хата, оччо үрдүккэ ытта илик буоламмыт, киһим чугас лабааттан тутуһа түһээт, онтон ыйанан сиргэ тура түһэр. Ити кэмҥэ «Бу орой мэник уолаттар тугу гына сылдьаллар, маһы тоҕо алдьатаҕыта биикэйдэр» диэн ким эрэ суоһурҕанан сөҥ саҥата иһиллэр. Маҥнай утаа соһуйан да, куттанан да ньим барабыт. Онтон көрө түспүппүт, аттыбытыгар кисээр оҕонньор ааһан иһэр эбит. Илиитигэр үүн кылардыыр атын тутан баран истэҕэ. Оччо улаханнык алдьамматах эбит, эмтээн-томтоон көрүөххэ ээ, биһи диэки ыйытардыы көрөр. Сиэнньэ, эн кытыгырас киһи дьиэҕэ элэстэн тиий, онно мин эргэ таҥас куһааҕым баара буолуо, ону аҕала тарт. Мин иһиттим дуу, истибэтим дуу диэбиттии дьиэ диэки түһүнэн кэбиһэбин. Төннөн иһэн куһааккын үрэх уутугар үчүгэй аҕайдык илитэн кэлээр. Хаһыҥы кулгааҕым уһугунан эрэ истэн хаалабын. Олорго сиргэ убаан илиппит уһун таҥас куһааппын суулуу тутан Кисээр оҕонньорго аҕалан биэрэбин. Кини аан бастаан кутуругунан аччыктаах хаппыт маһы быһан кэлэр. Харас эчэйбит лабаатын онон аллараттан көннөрө угар, сыһыары анньар уонна «Сергей дьэ саманнык отой хамнаппакка тутан тур» диир. Бэйэтэ суон түргүлүү лабааларга сэрэнэн-сэрэнэн бигэнэн үктэнэн, сиирэ баран испит лабаа төрдүгэр тиийэр. Онтон били инчэҕэй куһааҕынан кытаанахтык эрийэ тардан, сөллүбэт гына ыга баайан кэбиһэр, аа-дьуо түһэн кэлэр. Баҕар, сыста оһуо, мас билигин үөл, куура илик диир. Лабааны оргууй имэрийэн көрө-көрө «Нохоолоор, отонноох маһы мээнэ алдьаппат куолу, эһиил кэлэн отонун эмиэ сиэххит дии, тостон хааллаҕына ол хантан кэлиэй?» Онтон кини ходуһа үөһүн диэки аа-дьуо хааман алтахтыы турда, көммүт лабаа махтанардыы күөх кистэтинэн далбаатыы хааллаҕа.